Manatu o le a tau i ai se tua i ou la ou leo vaivai e fai ma fofoga taumolimoli o le paia nei, le ua poto i lenei taeao lona lua. E momoli atu ai le agaga faafetai tele Reverend, aemaise foi tou foi faalogologo latou ia. Faafetai mo timaiga i le Afioga ia Sooialo, talosia ia moto ifo i finagalo Afioga i le Faifeau. Ia ae e leai foi se isi e taumasina ma le Atua Reverend, aua leaga e faigata o oe o le vai e le gagase e te faasuasua i vaipapa ma vaiana faasuasuagata. O oe foi o le tuiipu e logo i ai tautai feai o le vasa faainoino, ia aemaise o le masina e faasuagata aua e te tofa i tapaui ae maleifua mai i siulagi. I se taimi o lenei taeao pe a faagasolo le polokalame, ia o le a taumafai ao mai nai tusi saito e faigata ia le finagalo o lau susuga i le faafeagaiga taulagi, ia a o le tatou polokalame nei, ia valaau atu ma le faaaloalo. Lau susuga i le Minisita Lagolago, lau Afioga foi Maiava, ia po o lau Afioga foi i le tama o le Faasuasuagatama, ia, tala mai aao i lau Afioga i le Gatasi, se malele i faigata le tapuaiga a le Afioga i le Minisita, aemaise le tama o le galuega, ia ma lenei itumalo ua i matou. Ia, manuia le saunoaga. E muamua ona ou faatulou, faatuli paepae i paia ma mamalu o lenei taeao. E faigata o lea ua maea ona tasisi fula o le maota tapuai ia ma le maota o le filiga. Ae se i matai tila o lenei taeao ma le tatou faamoemoe. O le aso, o lea ua lalaga i laau manu, sa i Pue, sa tatanu ma le agaga tatalo pe tua ma ni a, ae lea ua lalaga i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. Lea foi ua maea ona momoli laau i Fogaa, ma tatou puipui faitotoa o le lagi ina ia to mai manu, aua lenei aso ma le tatou faamoemoe e pei ona i ai. Momoli atu ai le agaga o le faafetai tele i lau susuga Tasi, ia po o lau susuga foi Faasalafa, tusa ai ma le upu folafola, upu timai e tou matauina ai lenei aso ma le tatou faamoemoe. Faafetai tele lava mo timaiga. Lea ua faafofoga maua foi le itumalo, ia, i le faasoa foi, ia, aua le feau a le Atua i lenei taeao, ia, aua lava le agai i luma o le aufaifaatoaga, ia, ma le aufailafumaga, ia, pei ona outou faafofoga, ia, lea ua saunoa manino le susuga i le faafeagaiga i uluai seleselega, ia, po o fua ia o lau faatoaga, ia, e faamuamua lava le susuga i le faifeau. Ia, o lea foi ua faafofoga maua le Afioga i le Minisita o Tupe i lau tuualalo foi, ia, o ia foi o lo o vaaia tupe a le tatou itumalo e tusa ai ma se faatalaula lau susuga, ia, ni seleni foi e faamatuu, ia, aua faiga taulaga o lenei tausaga, ia, e siitia ai pea i luga le taumafaiga a le tatou Malo. Ia, e taatia atu pea i autafa o le Afioga i le Minisita, ia, aua o ia lea ua pule i tupe a le tatou Malo. Ae ou te le i ufia la le vai na momoo i ai le Tuiatua nai Mulimuulu ma Setulakaele, e muamua ona ou ta vaiafei ma ou avatu vaimalu puega lau Afioga i le Minisita, ia ma lau Komiti mamalu ma le paia o le tatou itumalo i lenei taeao. Tainane le susu o lau susuga i le faafeagaiga taulagi o le itumalo. Talu ai, ia ona o tatou le faatasi ai foi ma le Afioga i le Minisita, le Susuga i le Laauli o le Malietoa, ia ma o le Minisita foi lea o lenei Matagaluega, ona o loo malaga atu i atunuu e mamao, ia i nisi foi o fonotaga faale-Malo. O lea matou te faamalulu atu ai, ona o tupuagia le maalofia e le Afioga i le Minisita. Ae o lo o momoli mai ona alofaaga i lau Afioga i le Minisita ma le itumalo, ia tainane lau susuga i le faafeagaiga. Ae o le a fai ia le leo faatauvaa o le auauna e fai ma fofoga taumolimoli o le tatou Malo, le susu atu le susuga i le Minisita, susu atu foi le susuga i le Pule Sili o lenei Matagaluega, ia aemaise lenei Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva. I le tapuaiga foi i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, le Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, ia ma sui usufono mamalu uma o le tatou Palemene o Samoa. Ae a le tapuaiga i le Afioga i le Minisita, le Afioga i le Laaulialemalietoa, ia, e faatalofa atu ai i le tatou itumalo Vaimauga 3, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama, malo le folau. Ae o paia o tatou taeao ma le aso, tau ia ina o matou faatulou i mamalu faale-Talalelei, aua le susu i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, tainane foi tala sa aua faafeagaiga taulagi e malu ai tatou itumalo. Paia foi o Samoa ua potopoto i le afio o Tama ma latou aiga, o aiga foi ma latou tama, usoga o Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, aiga i le tai ma le vaa o Fonoti. O lea foi ua malutaue le paia o tatou itumalo Vaimauga 3. E muamua ona ou faatulou i le afio o lau Afioga i le Matua, afio mai i le Usoalii. Maliu mai oulua na tai, maliu mai le mamalu o le nofo ituaiga ia te oe Fuata. Maliu mai Ataga ma Sa Ataga. Afio mai foi le alo o Sina ma Koepale o Salevalasi. Afio mai oulua matua tainane le afifio o Usoalii. Susu mai aiga Sa Malietoa, afio mai le paia eseese o aiga susu mai Tuisamau. Maliu mai le fetalaiga ia te oe le Faletolu ma upu i le Vainalepa. Tainane le paia maualuga tupu mai tamalii failauga faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, ia o lo o outou afifio i Falefatu ma Sigave ma Ulumotootua. Paia faataotooto ia aua le itumalo i ona tulaga faalupe. Tatou afioaga i Matautu, Leone, Vaisigano, Lelata, Letava, Vini, Faatoia, Manao, Magiagi, Tanugamanono, Papauta, Matamua, Papalaloa, Tanumaleko, Vailima, Avele, Vaoala, Tiapapata, Malololelei, Afiamalu ma Tiavi. Tainane foi le afio o la outou tama faasau, le Afioga i le Minisita o Tupe, le Afioga ia Lautimuia Uelese Vaai, ma lau Komiti mamalu o le Fono Faavae a le itumalo. Ae avea foi lenei avanoa matou te faatalofa ma ofo alofa atu i le paia o le aufaifaatoaga, aufaifaiva ma le au failafumalu uma o le tatou itumalo o Vaimauga Nu.3. Faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua ma Lana pule faasoifua, o lea ua tatou tepa i ula, ua taga'i ula, ua tatou futifuti a manuula i Lona alofa ma Lona agalelei i lenei taeao. O le tausaga mavae atu sa tatou feiloai muamua foi i le uluai seleselega i Magiagi pei ona faatino ai le uluai seleselega. Ia o uluai seleselega ia sa amata mai i faalapotopotoga o ekalesia ia ma nuu taitasi. Peitai ane, o le tasi lea o gavatau a le tatou faigamalo filifilia, o le a fai uluai seleselega a itumalo taitasi uma i totonu o eleele o itumalo o le atunuu, ina ia mafai ona oo atu le faasoa. Ia, o le faasoa sa tatou le masani ai, e matuai atu sao le fesoasoani i e ua manaomia le fesoasoani. E i ai le aufailafumanu, aufaifaatoaga ma le aufaifaiva o si o tatou itumalo. Ia mo le silafia e le itumalo, ia sa tele lava faafitauli sa tatou feagai ai, i le tele foi o faamai, tele foi o faafitauli i suiga maaleale o le tau, aemaise foi le siisii pea i luga o le tau o le soifuaga ona o mea taumafa mai fafo. O oloa foi nei, o oloa ia tatou te le taupuleina o latou tau. Ia o oloa foi nei e pule lava Sitafu nei ia le la o lona sa. A aumai lava le taga alaisa o le taga falaoamata mai fafo, ua sii, ia e pule lava le atunuu ia e le aumai ia latou oloa i le tau o latou oloa. e le mafai ona taupuleina e le tatou atunuu, e faapau i lalo pe sii foi. O oloa nei, ia, e pule lava le atunuu ia i le tau o ana oloa. Ae ua tatou ola faamalalo tele i oloa mai fafo, e i ai ia taga alaisa, falaoamata, o moa, o aano o manufasi, ma le anoanoai o mea taumafa eseese. Ae ua tatou le taumamafa lava tatou ia i taumafa ia o lo o maua i o tatou laueleele ia ma lo tatou gataifale. O le taumafaiga lea a le tatou faigamalo e i ai nei, aemaise le Afioga i le Minisita ia ma le Pule Sili ma le Matagaluega, e avatu ai se tuualalo i a tatou aufaifaatoaga, aufailafumanu, ia aemaise foi ia tatou aufaifaiva ina ia faamalosia e galulue, ona o i ia o lo o maua mai ai ia mea taumafa ia aua lou soifua maloloina lelei. Lea foi ua silasila le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, ia e tele foi se laasaga e faamama ai le avega mo le tatou atunuu, ia pe a tatou limalima faatasi ma tatou pulipulima faatasi e toe gagau le vao, toe faaleleia le gataifale ina ia lava lava mea aano, lava mea lelei, lava i'a o le sala, ia e tausi ai lo outou soifua. Vaimauga 3, o lea ua matou matauina lenei aso, ia le tele o lo outou sao i lenei aso ma le tatou lava ma le faamoemoe polokalame a le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega o Faiga Faiva ina ia lava lava taumafa i totonu o le tatou itumalo ma le tatou atunuu. Ia aua ne i o tatou ola faalolo pe fia ai i le lumanai, ma ia aua foi ne i o tatou toe faalagolago i oloa auina mai fafo e maua ai oe i faamai le pipisi, e i ai le mai suka ma le toto maualuga. A o se tuualalo lava lea a le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, ia tatou toaaga e toto ia talo, o ufi, o koko, manioka, taamu, fai, ia ma fualaau aina, ma ia fafaga ia lava au mamoe, fafaga ia lava au moa, fafaga ia lava au povi, puaa, ia ma vaai lelei lo tatou gataifale. Pei foi ona fai atu i taimi o sola, o i lava tatou te tali atu ai i le taugata tele o le soifuaga ua i ai nei. Ua fafaga lava au moa, ia lava au moa se 500, ia e tausami lava lau moa i le aso, pe a e manao i ai. E tēnā foi i au mea puaalo, ia e tausami lava lau puaa i le aso Sa pe a e manao ai. Ua i ai foi isi fuafuaga fou a le Afioga i le Minisita, i le Pule Sili ma le Matagaluega, ina ia fai lava ni aso se lua mo le tatou Matagaluega. O aso ia o le a taumafai e fai ai, ia, o faaaliga o fua o faaeleeleaga, ia o lo o taumafai foi le tatou Matagaluega ia e faailoa atu i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, a i ai lava se faifaatoaga po o se faifaiva foi o le tatou itumalo e fia faaali foi ni ana oloa gaosi i ona lava aao ia o ona faiva alofilima, ia, e mafai foi ona afio atu, ia, e faailoa atu foi i le susuga i le Pule Sili, ia, ma le Matagaluega, ia, ona sue lea o se avanoa, ia, e aua le faalauiloaga o au oloa. Ia, o lo o taumafai foi i se aso e faatino ai mo Savaii, ia, ae se i tamea le toe taliu mai fanua le faigamalaga a le Afioga i le Minisita, ia ona faailoa lea o se aso mo Savaii. Ae o le a o pogi nei, ia, lea ua maea ona faatino pei ona faatino ai foi i tai i le tatou maketi i Fugalei, lea sa faamanatuina faatasi ai, ia, ma le aso taumafa le lalolagi. O le auga lava ma le faamoemoe o lenei polokalame, ina ia faamalosia pea le aufaifaatoaga ma le aufailafumaga, ia e galulue, pei ona saunoa ai le susuga i le faafeagaiga i lenei taeao. Faafetai i le Afioga i le Minisita ua mafai ona aumai lenei polokalame i uta nei, ia, ina ia fafagu pea ma faailo pea i e loo moe ma tofa pea, ia e galulue. O le polokalame foi lenei a le tatou ofisa ia ma le Matagaluega ia o le a taumafai e tufatufa atu ai nisi foi o meaalofa faatauvaa ia ma nisi foi o fesoasoani mai nai a tatou paaga masani e i ai le UN, FAO, STARTEC, ia ma isi lava a tatou faalapotopotoga o lo o tuu mai o latou tauau e fesoasoani i lenei faamoemoe. Ae e le mafai foi ona tuua le fesoasoani a le tatou Matagaluega o lo o taumafai pea le tatou Matagaluega e saili nisi o fesoasoani aemaise o meafaigaluega taitasi ia e tuu atu i outou aao ia aua lava le atinaega o outou atinae. Ae e manaomia lou resitala lelei i so o se vaega ia e te agavaa ai mo lau atinae. Ia e i ai foi le tuualalo i a outou afioga foi o lo o feagai foi ma faatoaga, ia o le ia e pei lava se tala faataitai o Savaii. O Savaii o lo o fai a latou sosaiete o le aufaifaatoaga, ia ma le aufai lafumanu. Ia o Upolu foi o na o le aufai lafumanu, ia ae ke le o iloa po o maua e fai se aufaifaatoaga. O i foi o lo o talosaga uma ai ia le aufaifaatoaga. E avatu foi latou talosaga i le tatou Matagaluega, ia ona avatu foi lea o fesoasoani. O fesoasoani ia e tutusa le faifaatoaga lima malosi ma le faifaatoaga lima vaivai, e faasoa, e faasalafa uma ai le manuia, le manuia lea e pei ona fai atu, ia sa tatou le masani ai. Aua e manuia lava le aufaifaatoaga lima malosi ia ma e o lo o saofafai ai i luga, ia ae taamilomilo lava tatou i le aufaifaatoaga lima vaivai. Ia, o faaaliga foi ia, ia, a le tatou ofisa, ia, e tufatufa atu ai foi ma le tele o fualaauaina eseese, o mea faigaluega eseese, ia o fatu laau ma le tele o laau fofou. Ia, o se taimi foi o le tausaga fou, ia, o le a toe fai ai tatou faaaliga ia, ia, e lelei pea ona outou afifio atu, ia, e faailoa atu foi, ia, ma lesitala lelei outou suafa, atonu e maua ai ni outou faamanuiaga. Ia, ua silasila foi le Afioga i le Minisita ma lenei Matagaluega, ia, i le tele ma le anoanoai o mea faigaluega ua maua i le tatou miliona tala. Faafetai i le tatou Malo i lea foi poloketi pito sili ona taua, ia, aemaise foi ua maua foi nai fesoasoani i mea faigaluega, ia, e fesoasoani mo tatou le aulima vaivai. Ia, e talosaga atu i le tatou itumalo, o lea e vaaia na le lau atu lava o mea faigaluega faapulou i le tatou le, ia, ae le o faaaoga. Ia, e tatalo atu pea le tatou itumalo, ia, o se tuualalo a le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, ina ia faamalosia pea ia tatou le aufaifaatoaga, le aufailafumanu, aufaifaiva, ia, e galulue, galulue, ia, ma faaaoga lelei a tatou mea faigaluega ua maua atu e le tatou miliona tala. Ia, faafetai foi i le tou itumalo, o lea ua pale mai le Afioga i le Minisita o Tupe, ia ua faigofie ai foi le tou miliona, a nei lava matou te pologa e taumafai a matou miliona ua ave i totonu, ae nei le toe maua, ou te iloa ua alu le lua a le tou itumalo. Ia tatalo atu ai foi i lau Afioga, ia manatua e si nei itumalo ma le agaga faaaloalo. Ia, o lenei taeao, ia ua matou le omai ma ni mea faigaluega, e ua silasila mai ai, ia, le susuga i le Alii Pule, ia, ma lenei Matagaluega ma le matou sa vaivai, ua leai ni mea faigaluega. E manatu, ia, matua pae i mea faigaluega le tatou itumalo, ae ua talosaga atu le Afioga i le Minisita o Tupe, e a pe a faalii tupe mai uma mea faigaluega o laau toto, ia, o so o se fua o fualaauaina pei ona i ai i fatu laau, ia, lea ua talia e le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva ma le Matagaluega, ia, lea ua faalii tupe. Lea la ua matou omai i lenei taeao, ia, ma le $10,000. E tuuina atu sao i aao o le Afioga i le Minisita, ia, po o le Taitaifono o le Komiti o le Fono Faavae ma lana Komiti, ia, e fai ai lana polo faasoa, ia, aua le tatou itumalo. Ia, o lena foi ua faatavalevale atu le tatou miliona. E faapito augafa se tautalaga i tatou uma ia e aufaifaatoaga ma le aufailafumaga, ia ma le aufaifaiva. O ai lava e manaomia se fesoasoani, faatumu lelei lau talosaga. Fai faalelei lau talosaga, mea uma lava o iloa e manaomia aua lau atinae, ia ona momoli lea i le tatou Fono Faavae, ia o i ina e tali mai ai, ia i se vaivaiga foi a le aufaifaatoaga ma le aufailafumaga, ia aua le atinaeina o lau atinae o lo o taumafai nei. Ia o tulaga foi i le tatou Ofisa o Faiga Faiva, ia o lo o avanoa foi le tatou Ofisa. A i ai lava se faifaiva o manaomia se fesoasoani, ia susulu atu e vaai le susuga ia Roseti Imo, ia ma le Pulega, ia o le susuga foi ia Seuseu, ia o le Pule Sili, ia e faatoai ai lau mataupu, ia i ni mea tau faiga faiva e te manaomia. Ia o lo o maua foi a tatou tilapia, aliao, limu fuafua, ia ma faisua. Ia mo le silafia e le tatou itumalo, o mea ia sa matou feoai ma matou. A manao i ai le tatou itumalo, e mafai ona aumai. Peitai ane, ua silasila le susuga i le Alii Pule ma le Matagaluega, ia e le iloa po o fea o uka nei vailima e faafailele ai faisua ma aliao ma mea faapena. Ua na o le tilapia, a mausali loa pe ua maea ona tapenaina ia se faatanoa mo lau tilapia, ia lelei lou susulu atu i le tatou Ofisa o Faiga Faiva, ia e te lua talatalanoa foi ma le Pule Sili ma le Matagaluega, ia ona auina mai lea o tilapia. Ia pe le iloa pe ua ave fua ea, ia ae lelei lou susulu atu ma tala atu aao, ia mo ia au tilapia pe a manao ai. Ia a maua foi se tatou fanua i tai i le gataifale, ia o lo o avanoa foi ia tatou aliao ma limu fuafua ma faisua, ia e aumai fua, kiliva fua atu, ia aua foi le tou fofoga taumafa, ia ma faafailele lelei, ia aua le agai i luma. Ia, o la i ai foi nisi a tatou polokalame faagasolosolo a le tatou Matagaluega, pei foi ona outou silasila ai i luga o upega tafailagi, ia o lo o malolo lava le susuga i le Pule, ia ma le Pulega, ia aua foi le faalauiloaga o nisi foi o aga taumafaiga a le tatou Matagaluega, ia i so o se auala eseese. Pei foi ona fai atu i taimi ua sola, ia o lo o avanoa lava le tatou Matagaluega. E oo foi i le Afioga i le Minisita, ia o lo o matala pea lona faitotoa seivagana ua malaga i fafo, ia ona i ai lea o nisi fuafuaga, ae mo le taimi lenei, ia o lo o avanoa pea le ofisa o le tatou Minisita e te afio atu ai, ia i mea foi o lo o manaomia pe te fia malamalama atili, ia i mea tau fai faatoaga. Ae o tulaga foi ia tatou mailei puaa, ia o lo o sologa lelei foi ia tatou mailei puaa. Ia o lea ou te vaai atu o lea e lelei faatoaga nei i Vailima, iloa po ke le manaomia lea vaega. Ae mo le silafia e le tatou itumalo, ia o mailei puaa o lo o faatino i o i Savaii. Ona o faamuamua Savaii, o le ua matauina e le tatou Matagaluega, o Savaii o lo o pito sili ona aafia i lea foi magu faalafua. O le ala lea ua ave i Savaii, ia ma tatala loa i ai le poloketi a le tatou Matagaluega, ia ma amatalia i Savaii. Ia o lo o lelei, o lo o maua lava ia mea tuaroa i totonu o tatou mai nei ia. Ia, o se taimi i luma o lo o taumafai pea le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, ia e uka mai ni tatou mailei, e 10 la mailei o lo o faamuamua mai, e 5 Savaii, 5 Upolu. Ia, iloa ua uma le 5 nei, ae leaga o lea faatoa faalauiloa atu i le tatou itumalo, ia ae lelei pea le avatu o le tou talosaga e tauala atu i le Afioga i le Minisita, ia, i se tou mailei pe a taunuu mai mailei ia. Aua e lelei pea le aumai, ia atonu foi o lo o satia ia tatou tuamaota i mailei nei, iloa le saogalemu lava le tou itumalo, ae a outou mananao i ai, ia e taugofie na o le $10,000 i le mailei e tasi. Ia e lelei pea e lafo atu pea i le Fono Faavae, ia o i tatou te sulu ai i le taugata foi o lenei vaitaimi, ia o tatou Fono Faavae lava lea ua fai ma faamama avega i meaalofa foi pei ona tuuina mai i le tatou faigamalo. Ia, ma o le tele foi o tatou galuega fai, ia, o le susuga lava ia Seuseu, ia pei ona outou silasila mai ia tafatafa ane le Afioga i le Minisita, ia o le Ofisa Sili lea o le tatou Matagaluega, ia le susuga ia Dr. Seuseu, ia ma le susuga ia Raseti Imo, ia o lo o feagai foi ma le tatou Matagaluega o Faiga Faiva. Ia, leaga e alaala mai tua ia tatou vaega o lo o vaaia le tatou magu, tamaitai ia Tulia. Ia, ou te iloa ou te vaavaai atu i magu ia pei lava ni magu mai gata tatou lotoa ma faaii. Ia, faatasi ai ma le susuga ia Tanu Toomata, ia o ia lea o lo o gafa ma le tatou Matagaluega i tai i nuu. A i ai lava se mea o lo o manaomia e le tatou itumalo, ia, lelei pea ona faafesootai ia afioga nei, ia, i nisi foi o mataupu, ia, e fia malamalama atili ai le tatou itumalo. Ia, ma le manatu ua faaiu atu se matou tala, le paia e le tatou potopotoga i lenei aso, mamalu i le itumalo, susu i lau susuga i le faafeagaiga taulagi, faafetai mo le upu faamalosi i lenei aso, faafetai foi mo faamanuiaga mo le tatou Malo. O le a le masalosalo foi le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Minisita ma lenei Matagaluega i au faamanuiaga. Ia, o le matou tatalo, le Atua pulepule tetele, i saga faamanuia i lau susuga, ia faafulino pea le tofa mai le Atua, ia, aua foi nisi agaga se tele aua le Atua ma lana galuega. Momoli atu foi le agaga o le faafetai i le aufaifaatoaga, aufailafumagu, ia, ma le aufaifaiva, ia, mo le tapenaga matagofie i lenei taeao. Ia, o matou vaaia foi i lenei taeao, ia, tulaga ese foi le tapenaga o Vaimauga 3, ia, faafetai tele lava. Faafetai i lau Afioga i le Minisita, ia, po o le tama o le itumalo, aemaise le komiti mamalu ua faafoeina le Fono Faavae. Faafetai lava mo le tapenaga ua matagofie maualuga lenei aso, ia, ona o la outou tapenaga. Momoli atu foi le agaga o le faafetai i le paia o le tatou itumalo Vaimauga 3 i ona tulaga faalupe. Faafetai le afifio mai ma tala mai le aao, aemaise foi le tu mai o la outou tauau, la outou lagolago, ia, i le taumafaiga foi a lenei Matagaluega. Aemaise ai le Afioga i le Minisita, Susuga Laaulialemalietoa, Pule Sili ma le Matagaluega, faafetai le lagolago mai i le taumafaiga vaivai foi, ia, aua foi ina ia taateleina pea taumafa i totonu o le tatou atunuu, ia, o le auga ma le faamoemoe o lenei polokalame. Ia, agalelei le Atua i toega o lenei aso. Faamanuia tele i lau susuga i le tama, susuga faafeagaiga, aemaise foi le tama o le itumalo, ia, tainane komiti ma le mamalu o le itumalo, ia i ai pea le agalelei o le Atua. Liliu le vai o le Siga i lenei itu o le vai, ia agalelei lau susuga i le Fomai, lau susuga i le Pule Sili o le Matagaluega ma lenei Matagaluega, agalelei foi i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo. Ia, maua pea e le Afioga i le Minisita, le Susuga i le Laaulialemalietoa, le manuia se taimi o i luma tatou toe feiloai, ia, faalaolao e le Atua peau o le ala. Taunuu ma le manuia mai, ia, o le viiga lava e foi i le Atua. Se taimi ua le fua ma taape fileli, ia, taape a fatuatu. Le maafui ma le maagao ma le maa faalaveaau, ia, i ai pea le agalelei o le Atua. Ia, ae ou ola le alofa ma le agalelei o le Atua, manuia tele le Sapati a taeao. Soifua ma ia manuia. Ia, malo malele i lau Afioga i le Minisita Lagolago, fai foi lou fofoga e fai ma sui foi o le saunoaga i le Malo, ia ua taliga ai pea faalogo pei o le tala foi e fai sasae. Ia ae manatu o le a le sopoloa faaupe tulimafua le se tala a lenei itumalo, ae ona ua faigata ua matua matala mai lau ata ponapona ma oo lava i vaiania ma avaava o peau ala ma peau vasa, e oo lava i peau taoto ma peau lavavaa, ia ua e le faatafa lava. Ina faapea lea, puupuu lava sina tali lea ne i faapea ane lau Afioga i le Minisita Lagolago, matou te le o fia faalogologo i lau palelega. Fai mai le faamatalaga ina ua foi atu Safune, fai mai asi mai le teine Utufaasili, matau o Utufaasili o le afine lea o Tagalua sa Pulefeai. A o atu lea fesili atu, o le a, na fai le faatuiatua? Ae fai mai tala sa Pule, lau Afioga Pule Feai, leai ma se faatuiatua na faia, le i tālā foi tauga o le teine. Ia na toatamai ai loa lea o Pule Feai lau Afioga Minisita Lagolago. Sau loa ma le taua, sii mai loa, ae tilotilo mai Tuiatua te pule. Ua oo atu le taua la i gatai, ama gatai Matautu la ua oo atu i ai le taua lea. Fai atu loa i lona, i lona toalua o Utufaasina, sau, ave e tu ma tafaga, le maua ai koga la sa Pule. Ia faaaliali o oe na ua e mamafa, ina ia alofagia ai oe e lou tama Punifeai. Tilotilo atu Punifeai ma lana uta, nei ia lona afafine la ua tu mai matafaga. Mafa ua lafi Tuiatua Fepuleai ua fefe. Ia, ona fai atu loa lea o Punifeai, ia, Sapune, o Utufaasini le la. Ma valaau i ai. Talofa e i si ou afafine. O alofa nei, o alofa na. Ae Utufaasini, afai ae tu le Malo, vaai lava le faleupolu i Nafinafi. O le uiga o lau faamatalaga lena lau Afioga i le Minisita Lagolago vaeatu le paia e Samoa, afai e taia le vaai, sema le tofa, ae tuutuu le faautautaga i le Maota. Ia manuia tele, faafetai saunoa. Ma o le tatou polokalame o le a soo ai nei, ia e valaau faaaloalo atu i lau Afioga i le Minisita Lagolago, ia aemaise lau Afioga i le Minisita o Tupe, le tama o le tatou itumalo, ia a faapea foi e gafatia e le susuga i le faafeagaiga taulagi ona asiasi i le mugala, aemaise o le taimi lenei o asiasiga manu le pesi fulu. Ia, o le taimi lenei o le tatou asiasiga, ia ona tatou toe foi mai lea i inei, e momoli atu se tau matua palapala, po o a ni tusi sento foi ua maua e Lautimuia ma le Vaimauga 3, ia, tatou fusifusi ma tuu i luga o le fatu. Ia, a o le taimi lenei o le tatou asiasiga, Soriano, faamolemole se i talaau mai ma misa i iloa e le o silafia e le Afioga i le Minisita Lagolago le mea e tau o le ufi mimilo, ia ma le ufi tuusao. Ia, ia, afio maia la, vela la. Le po ai le fua susuga i le faafeagaiga taulagi. Manaia le tino lelei o le tatou povi i luga i nei. Tele foi le manu i luga i nei. O mai ai o fautuaga Te te faitio ai te faamafanafana Te o le pese la lea i le leoleo ma le mamoe A se aua e te ita ae lui ai ia ina oe Ia soso au o le leoleo mamoe lelei O mamoe ua pepesi e mavaga i le tala lelei Ua faaulaina ma ua ola faafaiaina E amata atu ia au o le faafeagaiga. mamoe a pine na mamoe i le matou fale. E le faataga foi ona tietie i lau taavale. Ua na o maua lava ma si ou toalua, ma talatalanoa ai i le galuega a le Atua. Faasa mamoe a pine na mamoe i le matou fale. E le faataga foi ona tietie i lau taavale. Ua na o maua lava ma si ou toalua, ma talatalanoa ai i le galuega a le Atua. O mea ia ua tutupu ua leva ona valoia mai. O aso mulimuli lava e toe o se vai ai. I le faatuatua ma ola matau i le Atua. Sau le tiapula faaosooso i taua. Sila mo mate e tasi le agai le suauu lelei.